Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Dri, den wroko di psa, presidenti Chandrikapersad Santokhi miti nanga a edeman fu Caribbean Development Fund, CDF. A no CDS, ma CDF, di a ben fu siti a di 45 edeman kon makandra fu CARICOM. A orga disi gi grun faya fu seti stroomtori kon na ini Sranan pe den o leni Sranan wan pisi moni fu 10 milyun Amerikan dala fu du a pisi tori disi. A moni di mu pai a tapu a leni disi, a rente so bun, a lagi fu tru, a moro bigi pisi fu a moni disi sa go na binnenland fu seti stroomtori kon drape. Tyari faya kon ini a dungru. Presidenti Chandrikapersad Santokhi poti na tapu tafra wan aksi gi CARICOM taki efu un no man bondru krakti kon makandra fu meki wan task force fu feti kontrari ogratidu nanga droga tori dya na ini a Kribisi kontren. Wroko nanga makandra nanga tyentyi info prenspari efu a sani disi sa mus du. A owru oso fu distriktskomsarsi fu Saramacca den sa seti en kon tron wan museum nanga wan exporuimte, dati wani taki wan presi pe yu kan go luku skedrei nanga den sortu tori dati. Owktu a mus tron wan Tourist Information and Visitors Center. 4 yuli di psa de, dan den e poti a di fosi ston fu bigin nanga a bow fu a proyekti disi. Gi sma fu Sranan, ma owktu gi sma di e siti Sranan fu dorosei, a sa mu tron wan tori di e hari sma fu go luku. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.